untuk kali ini kita sedikit mengulik intronya dari lagu Avenged Sevenfold yang berjudul Dirga. Kita dekatkan dulu biar lebih jelas ya. Hanya intro ya. Kita coba bahas full intronya. Saya ingin jelaskan sedikit untuk stem gitar saya, stem gitar standar. Jadi saya nggak tahu, saya juga belum pernah lihat aslinya si Sinister Jet-nya main seperti apa. Saya juga nggak pernah lihat. Saya coba-coba cari dia mainnya dari mana. Saya juga. Tapi menurut saya lebih gampang kalau saya mainnya dari G. Jadi kalau misalnya dia stem standar. Standar gitar yang saat ini saya pakai, ini step standarnya. Harusnya dia mainnya dari F. Kalau ngikutin video asli ya. Kalau ngikutin video aslinya harusnya dia mainnya dari F. Tapi karena menurut saya kalau dari F nyarinya agak susah, saya ngambilnya dari G. Dari G menurut saya agak gampang ngikutin yang aslinya. Bisa jadi dia turun satu oktav, turun satu, jadi yang harusnya dari F ke G. Bisa jadi dia turun. Oke, kita coba di per chordnya ya. Main dari kuncinya biasa G. Kita mainnya dari G dulu, bassnya aja ya. Lanjut, ini kali dua. Open lagi kali tiga. B7 dia pakai ya. Jadi habis begini. Pukulnya dari sini, dari tali 4-nya fret.
Kita ulang ya. Habis dari sini lanjut ke tali 3. Slide ke 1 oktav langsung open tali 3 ya. Ke B yang dipukul, yang dipetik cuman langsung ke bawah dari 1. Bassnya di G, tali 3, tali 2 nya di open, ini habis dari C. Open dulu tali 3.
Selanjutnya dia masuk ke melodi. Tali-tali 4 ya. Sorry, dari tali 3 di fret 7. Satu fret 10. Kita ulang sekali lagi pelan. Oke, share-nya cukup. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum.